Үтүө күн буолуохтун, күндү истээччилэрим. Билигин 21 сыл ыам ыйын бүтүүтэ. Бу аҕыйах хонуктааҕыта Улуу Муустаах байҕалыччытын кытта кэпсэтэ сылдьыбытым. Ону улуу байбыт дьонуҥ интернет арахсарын, атырдьаҕын ортотугар интернет арахсарын дьон үксэ билигин да билбэккэ олорор диир ордук куораттар. Урукку эппиккин хатылаа диэн Улуу Муустаах байҕалыччыта көрдөстө. Инньэ мин бу улууччу эппитин быһа гыммакка хатылыырбар тиийэбин. Былырыын маайга ыраах оттоомоҥ кэбиһилээх оттугу барыта умайыахтара диэн сэрэппитим. Ол үрдүнэн улаханнык истибэтэхтэрэ. Ол түмүгэр дьэ күһүн атырдьах ыйын бүтүүтэ улахан кураан баһаар буолан 3000 туонна кэбиһилээх от умайбыта. Ол видеокпун дьэ ол балаҕан ыйыгар биирдэ тарҕаппыттара. Быйыл буоллаҕына ити олох эрдэ эмиэ сэрэтэн турабын. Атырдьах ыйын ортотугар интернет арахсан, вирустан сылтаан интернет арахсан улахан хоргуйуу буолар диэн. Тыалар иһин истэллэр, тыалар онто суох хаһаастаахтар. Тыалар быстарыахтара уһуга. Бу куорат дьоно олох истибэттэр даҕаны, онто суох хаһаастара суох. Күннээҕинэ олороллор маҕаһыынтан. Кини санаалара бу интернеттэн олох хаһан да сүппэт, туох да буолбат. Кыы курдук саныыллар, оннук буолбатах. Мин бу былырыын эрэппитим, аны туран быйыл дьэ тохсунньу ыйга атын көрбүөччүлэр эмиэ эттилэр. Ити курдук холобура Татаарка Алсу Газимзянова эппитэ. Хайын улахан айдаан буолар диэн. Уонна диван көрбүөччүтэ Лайла Латиф диэн дьахтар эмиэ хайдах сыл иһэр диэбиттэригэр тохсунньуга хайын вирус үөскээн интернет арахсан улахан айдаан буолар, хоргуйуу буолар диэн эмиэ эттэ. Ол аата бу мин оҕотох эппэппин, атыттар эмиэ аан дойдуга барытыгар ити билэ олороллор. Аны туран билигин ити Европаларга ас бөҕөтүн хаһаанан эрэллэр диэн сурах кэллэ. Сылы контейнерынан хаһааналлар диэн. Биллэн турар, бу вируһу барытын Америка оҥорор. Ол гынан баран били утечка информация иһин биир барар, барыахтаах даҕаны. Ол дьиһир түгэҕинэн тиийэн Европалар астарын хаһаана сылдьаллар. Кини ыаллара хоргуйуу диэн буолбатах, кини ыаллара диэн харчы оҥоруу диэн. Быстарыы буоллаҕына дьэ ол астарын атыылааннар харчы оҥорооноллор. Харчы буолуо дуо, көмүс оҥороллор буолла, харчы суох буолуо. Ити курдук интернет араҕастаҕына бензин суох буоллаҕа, заправкалар үлэлээбэттэр. Тоҕо диэтэххэ заправкалар 95% билигин карточканы олороллор. Карточка үлэлээбэтэҕинэ заправка бензин суох буолар. Дьон бэйэ толкуйдаах. Заправка үлэлээбэт буоллаҕына, биллэн турар, улахан хоргуйуу буолар. Ким да маҕаһыыныгар кыайан аһа аҕалбат. Ол чуолкай. Уонна былыр-былыргаттан өс хоһоонноро бааллар, өстөөххүттэн туох да бэлэҕи ылыма диэн, өстөөх бэлэҕи күөмэйгэр туора туруо диэн. Нууччаларга буоллаҕына чужие, чужие сани не садись диэн баар. Бу интернет диэн олох биһиэнэ буолбатах, бу 100% Америка техниката. Биһи күтүр өстөөхпүт киэнэ. Биллэн турар, кини ону араараары уруккаттан бэлэмнэммитэ ыраатта. Онон учуос хаһана баар на чужой каравай рот не разевай диэн. Биһи буоллаҕына дьэ бу барытын ити интернекка баайан бараммыт атыттарбытын урукку баар платежкабытын иҥин барытын суох гынан кэбистибит. Интернет араастаах тэрилтэ даҕаны кыайан үлэлиэ суоҕа. Ити курдук атырдьах ыйын 12 чыыһылтыттан балаҕан ыйа бүтүөр дылы арааран кэбиһиэхтэрэ, вируста сылтаан диэхтэрэ. Чоччону хайдах буолабыт? Мунньуохха наада. Харчыны буолбатах. Харчыга тугу ылыаххыт суоҕа. Сорохтор наличка мунньа сатыыллар. Туох туох буолуо наличка? Бензин суох буолла тугу булуоххут ыйда. Табаары мунньуохха наада. Аһы уонна бензини. Бурдук уонна бензин наада. Кылаабынайа бурдук. Бурдук баар буолла киһи туох да буолбат. Балтараа ыйдаах. Аһыыр бурдуккутун, тушенка, макароннай, чэй арыы мунньуохха наада. Хайаан да саха ыалын аайы баар буолуохтаах. Дьэ хайдах сценарий барыаҕай? Наличка суох, ол гынан баран дьиҥэ ас базаларга баар. Базалар буолла үксүлэрэ ити хара омуктар киэннэрэ, биллэн турар кинилэр ону барытын спекуляциялаан барыахтара. Дьэ манна уулусса аайы легковой массыына туруохтара, толору бурдук ас, саахар. Барытын кыһыл көмүс диэхтэр. Бу биир кыра бурдук биир көмүс биһилэх диэхтэр. Ону хайыаххын эн оҕолоруҥ аччык тулара буолахтарына эмээххинин көмүһүн барытын хуйдаан бараҥҥын ас оҥороҕун. Ыйыт да кыһаҥ суох. Инньэ бу атырдьах ыйыгар бу куораппыт сахалар кыһыл көмүһү хаалыахтара. Барыта астарыгар барыаҕа. Били Ленинград блокадатыгар биир бухааҥка килиэпкэ биир көмүс биһилэх биэрэллэрэ диэн кэпсээн баар. Оннук буолуоҕа. Ол иһин хаһаас наада. Чуолаан ас уонна бензин. Канистра хаһан аайыахха наада. Балтараа ыйга холобура 100 литрэ, 120 литрэ бензин сөп буолара буолуо биир киһиэхэ. Уонна этиэм этэ хаһаастаах ыал, хаһаастаах омук, хаһаастаах общество хаһан баҕарар туруга бөҕө буолар. Онно олохтооҕун умнума, куруук хаһаас баар буолуохтаах. Бу билигин үрдээх дьалхааннаах кэм, кэм иҥин ыраас вирус бөҕөтө атаакалыы турар. Онно ити тэрилтэлэр компьютердарыгар дьэ атака бөҕөтө, хакердар атаакалара бөҕөтө буола турар. Дьэ бу компьютер интернет төһөнөн хайдар оччонон ити вирустар элбээн иһиэхтэрэ. Ону биһи умнуохтаахпыт, ол иһин куруук саха ыала дьиэтигэр ас хаһаастаах буолуохтаах, бензин кыра хаһаастаах буолуохтаах. Өссө тугу хатылыыбын, хаһаастаах ыал хаһаастаах, омук хаһаастаах общество туруга бөҕө буолар. Ити курдук мин бу кистээн хатылаатым уонна ити улуу иччи, улуу муустаах байҕал этиитин эһиэхэ тиэртим.